Ini yang merah, dua, aloe vera, dan ini ada aloe vera. Aloe vera ini kita sebagai emulgator, produksi dan plasma. Aloe vera ini dia untuk komersial lah kita sebagai plasma, mengatur oleh tenaga kerja. Dia ada ciri-ciri yang baik. Dia pernah resisten dari rumah dan walaupun dia sudah ini sekarang apa itu kandung tapi dia tetap hidup yang pentingnya menempel dia ada sinterangan kan nanti kita tanam ya aloe vera itu dia kasih kawin dengan Pisces vera jadi tenera lah. Pisces vera kawin apa sih? Nah, Pisces vera kawin apa? Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Dari awal pandang akhir, ku rombak takdir kecilnya kemungkinan. Ku buat kocar kacir sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan, ku undang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan buruk meratap. jadi ini mau untuk apa lagi nih Tuan? Mana? Ini. Yang ini? Ini buang lah nih. Buang. Buang ini. Kasih makanan dulu lah, kaki pendek. Tidak, kami akan buang pergi ladang. Oh. Boleh bikin baja itu? Boleh, boleh. Yuk, ini. Iya. ini apa tadi? Kami berada di Gunung Dusun untuk penyelidikan. Pemanasan dia di bilik sana. Oh. Dia di perawatan bilik panas kan? Direndam juga. Lepas tuh? Lepas itu biji benih dibasuh menggunakan mesin basuh uang. Ya, dia kan selepas direndam untuk selepas itu nyala dipakai itu dicuci sebab dia tidak bersih sepenuhnya. Jadi dia pakai sabun apa? Pakai sabun Clorox. Clorox sama Faceful apa itu? Circular. Untuk Ini rujukan-rujukan lah guys. Jika kita melihat di sini,
Paham sudah kamu? Paham sudah? So cakep-cakep lah di sini begitu gitu. Apa yang dikasih masuk, Sir? Ini mesin pengisara, proses pemeraman dan melarai buah. Inilah proses pelaraian. Jadi ini adalah mesin untuk mengeluarkan manuskrip daripada biji. Nah, di mana dia akan masukkan di sini. Di sini udah dia punya benda yang berputar. Oke, dia akan mengikis itu manuskrip, masuk cup. Dan inilah hasilnya. Setelah dikikis dia punya manuskrip. Oke, jadi manuskrip itu akan jatuh di sini dan ini akan dibuang lah. Dan yang diambil adalah ini ya. Dan inilah hasilnya daripada mesin inilah, mesin pengupas manuskrip. Kemudian ini akan dibawa ke bilik sebelah untuk proses perendaman air selama 3 hingga 5 hari untuk memastikan semua manuskrip itu betul-betul telah terbuka lah dari biji. Kemudian di dalam pemerendaman itu ada juga rawatan kulat, dan juga ini serangga supaya ajaknya ini tidak diserang oleh rusak. Oke. Terusnya akan disimpanlah untuk diproses pengeluaran biji benih sebelum diagihkan ke daerah-daerah. Jadi bagi pelatih-pelatih yang memerlukan bakal biji benih, kamu boleh berhubung dengan stasiun-stasiun pengembangan di seluruh Sabah, mana yang terdekat untuk memohon biji benih. Ada keluaran di sini, keluaran yang unggul di Sabah. Di Sabah, ini buahnya besar, oke, tapi bijinya kecil. Ini dipanggil tenera lah, hasil pasukan Dura dan Pisifera, oke, hasil tenera. Dan tapak semain besar di kawasan lapangan situ. Oke, tapak semain kecil ini khas untuk bahan tanaman sawit yang berumur 0 hingga 3 bulan. 0 hingga 3 bulan. Iya. Lepas saja daripada 3 bulan tuh kita akan buat alih tanam, pindah pergi lapangan. Oke, itu yang secara ringkas lah. Dan untuk alih tanam yang kamu nampak sekarang depan kamu inilah kawasan yang kami akan buat activity membakul. Activity membakul ini macam mana yang kamu paham? Iya, betul. Isi tanah dalam polybag. Dan untuk yang kamu sana nampakkan biji-biji cambah di atas tadi. Oke, biji-biji cambah itulah di mana akan membakul dulu lah. Isi tanah di sini ini polybag size 6x9. Oke. Nanti tanah yang di sini akan masuk. Lepas itu, yang untuk polybag besar ini size 12x15. Ini yang digunakan untuk alih tanam. Ya,
yang lepas 3 bulan di sini kami akan isi lagi umpapun lagi untuk yang ini, yang macam gini lah yang kamu nampak nih. Baru tanam yang dari yang ini pindah ke yang paling besar. Oke, jadi sekarang depan kamu nih ada bahan tanaman lah contoh. Hampir satu. Ini ya betul 5 minggu. Ini anak benih umur 5 minggu. Dan untuk anak benih 5 minggu nih, kami akan guna baja Mexigreen. Ini pembajaan San ya, pembajaan Mexigreen. Bolehkah kita guna terus baja yang butir? Kamu rasa? Kenapa? Ya, sebab dia akan detect kepada pertumbuhan lah. So, kalau baja butir dia kuat. Kalau baja tercari kita boleh kasih larut dia. Betul. Oke. Jadi ini pembajaan akan bermula daripada umur 5 minggu. Dia ada dosisnya lah. Sebenarnya ini satu. Ini double tone. Iya, sorry ya, nampak kan? Ini double tone. Double tone ni hanya akan wujud bila ada satu biji benih cabai yang kamu nampak itu kan ada 2. Jadi bila Kembar. dia besar, ya dia akan jadi kembar. Besar dalam umur 3 bulan kita boleh kasih lagi. Dan tinggallah pertumbuhannya macam mana. Kalau satu ni macam tak berapa baik, kita boleh kasih asin lah. Kalau dua-dua okey, kita kasih pindah. Boleh dapat 2 pokok. Iya. Sebenarnya ini 11. Oh, terbantu. sebenarnya kalau kamu nampak yang itu kita kami ada ini kurang siram dia macam lagi. Oh, karena El Nino. Ini tidak sebentar. Jadi untuk ini supaya besar. Cuma anggota yang pas kita buat lepas kita buat aktiviti ahli tanam, kita akan buat lining di situ. Jarak untuk lining ni Ini anak sawit yang berumur 11 bulan. 11 bulan. 11. Kurangan air sah. Walaupun dia tenggelam, karena dia terlada. Kalau dia punya penumbuh darah, ada cahaya mata dia akan hilang. Tapi kalau kita balik, akan tembus. Balik. Siapa
Siapa? Oke. Sales. Terangkan macam tadi Puan terangkan. Terangkan lah. Terangkan macam tadi Puan Terangkan. Sales. Kalau udah tahu, tanya. Ya, kita belajar sekarang nih. Kalau pakai tangan ya apa macam biasa. Tadi Oh, ya. karena kami biasa sudah. Oh iyalah. Oke, sebelum kita tanam, kita mesti tentukan mana yang di atas, mana yang di bawah lah. Apa yang di atas? Kalau yang di atas dia punya tunas lah yang mau di Tunas di atas, oke. Ya. Di bawah, akar dia. coba kau tentukan tunas ke akar. Tunas dia ada tajam-tajam lah sedikit. Tajam. Dia punya akar lingkup sedikit. Oke. Oke, setelah kita pastikan kita mulai tanam. Kita cocok guna ini. Nah, sebelum tanam gembur dulu lah untuk kasih lembut-lembut. Kasih hancur untuk ditanam. Seterusnya kita mulakanlah penanaman. Dan ini pastikan kalau tanam jangan sampai tenggelam dia punya tunas lah. Nanti dia lambat percobaan dia sebab dia memerlukan cahaya matahari. Jangan bergegar. Bergegar ke kawan no. Sales, kau Nobes. Ah, begitulah kira-kira begitu. Tapi boleh itu kalau siapa yang menanam saya kasih tanda satu-satu. Kalau mati nanti saya telepon. Kenapa dia boleh mati? Ada mati kapan? Tidaklah kalau dia semana tahu salah kan. Jadi ini gurauan saja. Ada kemungkinan dia mati waktu penanaman di kesalahan menanam? Ya, ada kemungkinan begitu. Tapi biasanya dia mati itu ada sebab mungkin sebab terlalu panas. Bibit dia kurang apa. Kalau dia menanam patah itu akar? Kalau patah memang mati lah. Mati? Awas. Ayo cek balik. Oke, next. Nah, habis. Langsung dan patah. Oke, perempuan sana. Masuk yang mana? Bismillah. Hah? Aloe vera. Ya. Siap tahu menanam, ada pengalaman. Betul. Saya jadi perempuan. Kalau pelatih yang dulu itu orang satu orang 3 biji. Ini sebelum nih, tapi yang ini belum dorong buat. Selamat pagi semua. Hari ini saya akan melakukan penyemaian. Tuan kuat sedikit Tuan. Hari ini kita akan melakukan penyemaian benih sawit di tapak semayan. Yang pertama kita perlu memastikan benih sawit yang didapati dari dusun. Yang kedua adalah kita perlu memilih tanah yang subur lah, topsoil. Khususnya adalah kita akan melakukan aktiviti penanaman benih sawit, penyemaian sawit. Yang pertama kita gemburkan dia punya tanah untuk kita memasukkan benih. Cara memasukkan benih sawit itu di atas adalah tunasnya, di bawah adalah akarnya. Kalau terbalik apa jadi? Kalau terbalik dia punya pertumbuhan tidak terjadilah, tidak lambat persemaian, maksudnya pertumbuhan lambat, lingkup daunnya. Jangan patah. Pakai tangan sudah itu. Pakai tangan. Tidak boleh pakai kayu. Adalah yang saya telepon ini nanti. Namanya ini si Rasul. Kita telepon dia. Oke, next perempuan. Oke, next. Oke, ini namanya si Priscilla.
Dia ini orang Tambunan. Tongod, orang Tongod. Silap pula, orang Tongod. Apa ide kalau kita dapat penakaian? Tambunan pun jadi. Ya, Dia juga kan. Selamat pagi. Kita tadi kemarin namanya Mai Quality. Oke. Sebelum kita tanam di dalam poliga kita bisa gimana tunas dan mana di dalam makanan dan kenapa kita perlu pastikan yang anak benih berkualitas daripada pelanggan sebab pelanggan ini kamu kan keuntungan belum memberikan hasil yang tinggi. Jadi pentingnya penakaian pusat ada sesuatu genetik yang akan Dia kasih pindah. jadi kalau sebelum masukkan biji benih sawit menggambar dulu tanah baru tanam. Kenapa mau digambar? Apa tujuannya? Supaya tanah dia yang pertama tuh dia tidak mampat. Jadi dia kan pertama sudah mampat. Jadi mau digambar supaya tanah dia tidak yang terkumpul padat. Teruskan. Oke. Sama-sama nanam tunas dia tidak boleh tertutup sebab kalau dia tertutup pertumbuhan dia lambat dan mungkin ada masalahnya lah begitu. Bolehkah tanam tunas terbalik? Tidak boleh. Apa sebabnya? Pusing mas. Pusing mas. Mana? Ada orang gambar. Sudah, yakin? Nanti kau kena telepon. Dekat si Tongod tuh. Next, perempuan lagi. Bisa lagi lah. Alvera. Ya, supaya dapat Dekat sudah nih. Jangan zoom tidak cantik. Itu apil flashing borang. Pertama tunasnya masih di atas kalau balik dia tidak tumbuh mati. Pertama gumburkan tangannya. Itu sudah kena tam. Sudah ganti. Siap sudah. Tidak rasa. Ada lagi 1 biji, ada lagi 2 biji. Biji lagi sir. Oke, teruskan. Siapa yang mau? Oke, dari sebelah aja. Merah nih kan. Oh, pernah piru merah tuh. Oke, Zul, teruskan. Lepas nih standby 1 orang lagi. Selamat pagi kepada Mrs. dan Miss, saya Zulsan Nizam bersama ada. Dari mana? Sekarang nih saya mau buat demo pasal penyemayan Kunak, dari Kunak kah? Dari Kunak. Oke. Oke, pertama sekali kita kena tahu lah yang mana plumul dan radikal. Oh, plumul dan radikal lah. Nih, kau punya istilah nggak? Oh, plumul dia inilah. Radikal yang di bawah nih. Terbalik. Radikal di bawah nih. Plumul di atas. Kau kena tahu ah? Sebelum tanam kita kemur dulu tanah lah. Nah, supaya dia senang tumbuh nanti. Kalau keras tanah dia susah mau cambah. Untuk percambahan akar. Mudah dia bercambah. Dan senang untuk memasukkan biji benih lah. Nanti nampak dekat situ. Oh ya, ada dekat sudah. Oke, kalau kita tanam pastikan dia punya lumul tuh dia timbul sekitar supaya dia senang bercambah nanti. Oke, makasih.
Nanti cari si Zul kalau nak kenal. Oke, ada saya videonya nih. Haha. Oke, satu lagi. Last. Oh, dua lagi. Si Krista. Perempuan Krista. Lista. Si Lista dan siapa? Oke, Lista. Beta sama Ada dua lagi. Sini Kak. ya mana saja. Penting belum tanam. Sabar bos. Selamat pagi semua. Hari ini saya akan tunjukkan cara menyemai biji benih. Terus kita kasih gambur dulu supaya tanah dia tidak mempat. Begini nih. Pas tuh kalau menanam tuh pastikan yang dia punya apa tuh yang ini tunas dia di atas, akar dia di bawah. Jangan patah akar ah. Ya, gitu. Ada lagi satu. Ada lagi dua kah? Oh. Pandai membanyak pula. Tadi macam dua juga. Ada dua lagi. Dua. Cepat. Jangan mengesah. Oke, Seraji. Alex. Lepas nih siapa? Seraji. Oh, keluar air pula kalau si Aca ini. Keluar air, jangan. Oke. Kalau kita tanam, kita pastikan. Intro dulu. Belum intro. Nama. Oh. Iya. Nama saya Alexander dari Tawau, umur 21. Alias Aca ya? Ya. Bangsa Cina, Acai. Sebelum tanam kita pastikan tunasnya di atas, akarnya di bawah. Masa kita tanam, mana belum mah? Ini. Itu sudah. Ini. Yang belum dikacau tuh, yang Saya kasih kambur katanya supaya dia memudahkan percambahan. ngam kata cai. Ngamse. Oke. Pakai tangan saja cai, jangan pakai ini. Kalau mati dicari kau disempol nah. Di tawau. Dicari kau di tawau cai. Boleh. Dekat Facebook kau cai. Oke, sudah. Oke, next. Seraji, cepat Seraji, pergi. Sempolna. Kenapa Sempolna kunak tawau saja nih? Mana yang sebelah Sandakan? Oke. Nama saya Muhammad Radi, umur 19 tahun. Ya, sebelum kita menanam harus mengenal mana tunas, mana akar. Oke. Nah, tunasnya ini warna putih. Akarnya ini. Dia gelap sedikit akar. Oke. Mana? Ya. Ke kuning-kuningan akar, ke putih-putihan tunas. Mana belum dia ini? Paling ujung. Ya. Oke, langkah pertama harus menggemburkan tanah supaya tidak padat tanah lah. Senang dia tumbuh. Berapa lama dia ditanam polybag nih baru dikasih pindah? 3 bulan. Boleh gak kalau 4 bulan? Boleh ya? Boleh. Bisa belinya 3 bulan lah. Ya. Paling baik pelan 3 bulan. Minimal 3 bulan. Minimal 3 bulan lah. Jadi bila pembajaan ya akan dibuat selepas ditanam. Selama 3 bulan. 3 bulan. 7 bulan.
Hah? 5 minggu. 5 minggu. 5 minggu baru baja. 5 minggu. Enggak sehat dikit. Pastikan tunasnya tidak tenggelam supaya dapat cahaya matahari lah, supaya senang pertumbuhan bibit berkembang. Oke. Oke. Tepuk tangan. Ucap terima kasih dulu. Terima kasih. Oke, terima kasih Miss. Terima kasih. Dia akan jadi begini. Kalau dia tidak bagus, dia akan jadi begini. Oh, oke. Dia satu, dia terbantut, Ya, betul. daun bergulung, mungkin dia berpenyakit. Penyakit kau masih boleh kasih selamat. Tapi kalau dia terbantut, memang hapus. Ini gejala penanaman yang salah kah? Tidak. Oh. Memang itu biji benih tidak sehat. Oh, daripada biji benih lah. Oke, bukan daripada tangan itulah. Bukan. Ini salah satu yang berpenyakit. Nah, Oh, Antrakol sudah. antrakol. Iya, masih boleh rawat. kalau begini dia memang masih boleh pulih, tapi kalau terbantut, daun keriting, daun bergulung, ataupun dia punya pelepah tidak terbuka, itu dia tidak dalam.
aramaiti itinogian okoposion dohiti itampun asokorosi aramaitomo kada pomonsoi bodidaraan hey aramaiti Ini semua kalian kalau mau beli boleh 3 ringgit saja. 3 ringgit satu polybag. Iya, 3 ringgit satu polybag. Oh. Beli tanam di sana di Halia kampung kan ya? Iya, halia kampung. Yang wangi itu kan? Ah, yang pedas-pedas. Berapa jenis halia di sana? Ini aja sih, Oh, ini pisang dijual sudah begini nih. Nah, yang ini kita jual. Berapa satu pokok? 3 ringgit saja. 3 ringgit. 3 ringgit. Oh. Ini pisang sekaki kah? Ini pisang sekaki. Sekaki ya? Ini 3 ringgit saja. Cuma Itu nanas. 3 ringgit. Nanas. Nah, itu nanas SPS. 3 ringgit nih pisang. Pisang sekaki. Sekaki. Dia tidak masak di sini. Yang ini untuk pameran. Sudah saya Jangan sentuh, jangan sentuh. Nanti kena penyakit. Iya, betul. Ini nanas madu. SPS. SPS. Apa huruf penuh SPS, ha? Itu sweet volcanic. Oh, sweet volcanic. Madu juga itu sweet. Manis. Iya. Gunung berapi. Dulu dia dipanggil sebagai MKC. Krop. Ini Kadang-kadang kita buang itu yang empulur dia kan. Ya ini empulur dia yang kamu mau makan. ini satu, ini mau gini jual kan? Ini kita tidak jual. Ini Pameran. demo saja. Pameran. Yes. SBS kita belum jual lagi. Oh, belum ada. Sebab jabatan kita ada supply jabatan. Saba volcanic sweet. Inilah dia punya variety yang ada di Ulu Dusun, Pusat Penyelidikan Pertanian. Ini variety. Masih lagi dalam kajian dan dibiak melalui tissue culture. Dia ciri-ciri ini boleh tanam di polybag Ini dia punya bos. dan tidak ada Cik John. duri. Dialah yang manajer ini. Buahnya sangat manis, ini ya. SPS ah, SPS. Dia dalam proyek dia. Di sebenarnya pakai waktu kami Si Pamir. Nah, pas Pamir di yayasan Oh. dia kurang seluruh bagian yang seluruh Iya. daripada seluruh bola saya makan semua. Boleh tanam di polybag lagi. Ya, pas itu seluruh buahnya gede. 2 bulan lebih lah umurnya ini daripada Yang ini yang tissue culture dikasih keluar. Dekat 3 bulan sudah umurnya. Kembar. Main. Ada laporan kan, ucapan. Ini kamu apa ini? Pokok apa nih?
Anggur kan? Anggur, jago, avocado. Pisang ini. Pisang. Ini kalapat atau kanan. Bahkan ada urusan rasmi yang tidak dapat dielakkan dan saya sebagai wakilah untuk rombongan pusat latihan. Oke, pertama sekali terima kasih diucapkan atas kesudian pusat penyelidikan menerima lawatan kami. Oke, terima kasih juga atas ilmu yang telah diberikan. Oke, kalau yang ilmu yang di-share ini tiada di pusat. Oke, terutama